Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv rov qab tuaj tham ib zaj neej neeg keeb puam txog ntawm me nyuam ntsuag lub neej txom nyem no na. Zaj neej neeg zaj keeb puam no mas yog ib zaj tu siab kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tam sim no peb cov Hmoob, kuv muab ntsia mus ntsia los mas thaum ntej ub, mas hais tias yog thaum ntej ub no na, neeg tsawg tsawg neeg txom txom nyem lub teb lub chaw pluag pluag, ces peb Hmoob tej me nyuam ntsuag thiaj txom nyem li ntawd. Tab sis los txog rau tam sim no, peb lub neej Hmoob mas los raws tau ntu nram ntej lawm na. Thaum ntej ub tej laus txoj kev ua neej ces luag hais tias xyeej tsawg tsis xyeej coob. Tam sim no mas ho tig los mus txog rau qhov uas xyeej coob tsis xyeej tsawg lawm na. Peb Hmoob lub neej los mus rau tib neeg txoj kev ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no. Nram ntej ub los nram ntej ub mas zaj keeb puam uas teeb meem neej neeg no mas kuv niam thiab kuv txiv lawv phaum ntawd, lawv nco ntsoov ntag no na, lawv ntsia ntsoov lawv pom ntag. Muaj peb tug nus muag ntsuag lauj, muaj peb tug nus muag ces niam txiv tuag tas huv lawm ces ob tug yau mas niam lawv tsis piav npe xyov hu li cas na, ho tus hlob ces hu Tuam no no na. Hu Tuam no lawv yog cov xeem Hmoob Yaj, ces niam txiv tuag tas huv huv ces tus Tuam ntawd ces yog ib tug twb tiav hluas nyob nyob lawm, tiav hluas muaj li 14 15 xyoos lawm. Ho ib tug kwv yau tus Tuam ntawd ces hnub nyoog muaj li ntawm xya yim xyoo, ho tshuav ib tug nyuag muam yau hnub nyoog muaj li ntawm peb plaub xyoos thiab no na. Ces niam txiv tuag tag lawm lauj, niam txiv tuag tas ces pab nyuag nus muag ntawd ces lawv nyob lawv lauj, kwv tij tsis yuav, txiv hlob txiv ntxawm tsis yuav ces tsis muaj neeg sau lauj. Ces lawv nyob lawv, lawv ua lawv liaj lawv teb, lawv khwv lawv mov noj, lawv tu lawv tsiaj lawv txhu. Tab sis tus nus hlob ntawd nws yog ib tug hlob paub tab lawm ces nws hlub hlub ob tug yau. Ces lawv txom txom nyem lauj, lawv txom txom nyem ces mus liaj mus teb mus ub mus no ces tus nus hlob ntawd ces tuav rawv tus yau tes ho es ib kawg nra, ib kawg taws, tseem zoj ib nyuag tsuas zaub npuas li ntawd no na. Ces nws yeej tsis tau muaj poj muaj sev li thiab ces lawv peb tus nyuag nus muag ntsuag ces lawv nyob lawv ib yig lauj. Ces nws nqa ib rab nyuag taum txhob ces nws khawb kab ziam khawb nyuag kooj nyuag ib puas yam tsav los ci rau tus nyuag muam yau ntawd ntxuag mov xwb tsis muaj nqaij noj. Lawv pluag pluag txom txom nyem ces ua li ntawd xwb ces ua cas muaj ib hnub ces lawv mus nthua nroj pob kws lauj, nthua nroj pob kws hauv cov niag quav yeeb. Cov laus thaud ces lawv ua yeeb ces muaj muaj cov niag zaub qaub teb no na. Muaj muaj cov niag zaub qaub teb ces tus nus hlob ntawd txawm mus ua teb ces coj ob tug yau thiab sawv daws mus teb ces pom cov niag kab poj co los noj cov zaub qaub lauj. Cov kab poj co mas ib txhia mas hu kab poj co, ib txhia lawv hu kab poj sua no na. Tus kab dub dub taub hau liab liab tuaj ob txog plaub hau es thaum ya mas nws ya lawm thiab, tab thaum los tsaws mas nkag dub vog es noj zaub qaub, noj nyuag suab nyuag nroj, ib puas yam tsav na. Tom tej teb ntawd es nyob nyob tsaws teb niag ntoo ua zaub qaub ncw hna dub nciab ntawd qab tus kab ntawd mas nws rog rog daj rhuv. Koj muab zuaj mas nws pem roj daj rhuv. Tab sis cov quav hauv lub plab mas xyov yog nws muaj taug dab tsi mas yog ntub koj tej tawv nqaij mas nws sawv hlwv ua li na. Sawv hlwv ua hlwv dej mob li kub hnyiab li na. Mas tus ntawd ib txhia hu kab poj cos ib txhia hu kab poj sua. Ces mus ua teb ces muaj ib hnub lauj, muaj ib hnub ces tus nus hlob ntawd txua tau ib lub nyuag raj xyoob ntev li ib nyuag dos no ces, ces mus ntes tau ib nyuag raj kab ntawd los txog ces muab kib tuav kua txob tuav ntsev rau tus nyuag muam yau ntxuag mov no na. Ces nws cav hais rau tus nyuag kwv yau nws uas tus nrab ntawd hais tias, Me kwv, tshuav me muam yau tsis muaj dab tsi rau muam ntxuag mov ces wb lam noj zaub noj kua txob xwb, muab cov kab no ci tuav rau tus muam noj, wb txhob noj tsam tsis txaus nws noj. Hais li ntawd thiab ces tsis paub ne, me nyuam ntsuag ces ntshe tsis muaj neeg qhia ces nws xav hais tias ntshe noj tau no no. Cia li muab cov kab poj cos ntawd los ci rau tus me muam yau ntawd noj tag ces cia li qaug lauj. Cia li qaug cia li tsis hnov ces, ces tuag tau ib hnub thiab ob hmos lauj, tsis hnov ntuj teb li ces pw ua zooj ziab nws kuj tsis tu siav tab sis tuag li ntawd. Ces mam li mus hu zej zog tuaj, cov laus neeg tuaj, tej neeg laus uas paub qab paub hau tuaj ces hais tias yog ua li cas no ces nws thiaj piav tias, Twb yog peb pluag pluag txom txom nyem es kuv mus ntes tau ib niag raj kab, cov niag kab poj cos ntawd los ci rau tus muam ntxuag mov tag ces cia li ua li lawm no ces lawv cov laus thiaj hais tias cov kab no yeej noj tsis tau lawm, cov kab no mas nws muaj ib co kua toj taug nyob hauv nws lub cev, mas yog nej muab cov quav paim ntub yus tej tawv nqaij mas nws yeej sawv hlwv li kub hnyiab os, mas noj tsis tau na no ces thiaj li mus nrhiav taub twg. Thaum ntawd lawv cov laus ces lawv tsis muaj dab tsi, mas yog cov tshuaj yuav los daws tej tshuaj txhaum ntawd no mas yog taub twg, av daj los mus rau tauj dub tej no no na. Ces cov laus paub qab hau ntawd thiaj li mus muab taub twg muab tauj dub coj los tsoo tso kua rau txhaum rau tus me nyuam ntawd haus ces ua tau ib hnub thiab ob hmos ces thiaj rov qab xeev rov qab los no na. Thiaj li xeev rov qab los thiaj li rov qab ciaj. Ces thiaj li paub hais tias, o, ntshe cov kab poj co no mas noj tsis tau, yog noj mas ntshe yuav tuag lauj no no. Mas thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej pom ntsoov, lawv muab hais li hais dab neeg los yog kwv huam rau peb cov me tub me nyuam. Ces ziag no muab piav coj los ua kev thab pem los yog kev kawm rau saum huab cua. Mas yam kab no mas ntshe noj tsis tau no na. Mas thaum ntej ub tej tus me nyuam ntsuag tsis muaj neeg sau, lawv sawv los kuj tsim txiaj, lub neej kuj zoo lawm. Ho tam sim no mas kuv muab piav ib qho los ua kev kawm los yog kev ceev faj rau peb tsev neeg Hmoob. Mas niaj hnub tam sim no mas peb Hmoob, mas kuv xav li no na kwv tij Hmoob na, kuv txoj kev xav tom ntej no mus mas tsis hais ua nom ua tswv na, peb Hmoob na, ua zog los ntshe luag yuav tsis yuav na. Vim peb Hmoob tam sim no lub teb chaws vam meej ces muab vam meej dhau qhov vam meej lawm. Cov nyuag me nyuam yaus me me ces ib leeg ib lub xov tooj ces ho mus ua cov kab tu uas sib tua pig pig pag pag hauv xwb ces hlwb qauj tas qhov muag dig tas ne, tsis muaj ib tug kawm ntawv nce qib nce dua li. Mas ntshe tsis hais ua nom ua tswv ua huab tais, ua zog xwb los ntshe luag yuav tsis yuav na. Tom ntej no mus na, tam sim no lub ntiaj teb no tej hauj lwm hauv ntiaj teb no nyuaj lawm, luag yuav ua dam ua zog los luag yuav yuav cov uas kawm ntaub kawm ntawv siab, hlwb zoo, qhov muag pom kev zoo lawm xwb. Tej tus neeg dog dig uas niag hlwb qauj hlwb ruam, qhov muag tsis pom kev luag tsis yuav, lag ntseg luag tsis yuav ua li ntawd lauj. Mas peb Hmoob lauj, thaum ntej ub ces luag tej laus hais tias xyeej tsawg tsis xyeej coob, tab sis tam sim no mas xyeej coob tsis xyeej tsawg na tub me nyuam. Koj muaj ib tug kwv ib tug tij los yog li cas tau sib nrauj sib tso, yog qhov hais tias ib tug xiam lawm no ces qhov ntawd ces yog ntuj nqus tes teb nqus taw ces luag hais tias tij yug kwv tsawb kwv yug tij qua ces kuj lam pom muab sib faib los yog lam muab cob rau kwv rau tij, luag tu luag yuav lawm thiab. Ho yog tej niam txiv sib nrauj sib tso mas feem ntau mas pom me nyuam nyob ua sab ua sua, nrog niam los nrog tsis tsheej, nrog txiv los nrog tsis tsheej na, mas tsis muaj neeg xav yuav tej me nyuam lauj. Tam sim no na, pom tej niam txiv sib nrauj pawg lug ntawm tej mas tej tsis muaj me nyuam mas kuj tsis ua luaj twg ho. Tej niag uas twb muaj tsib rau tus me nyuam, plaub tsib tus me nyuam mam sib nrauj mas tej me nyuam mas ua sab ua sua tsis muaj neeg sau, tsis paub cob cuab rau qhov twg na. Muab muag rau puab yib los ntshe puab yib tsis yuav, muag puab thawj puab thawj tsis yuav na. Mas peb Hmoob hauv lub ntiaj teb no twb tsis yog Hmoob xwb, yam neeg dab tsi los coob coob lawm ces luag ntshai lawm na. Tib neeg coob coob ces luag ntshai lawm. Ces yog leej twg nkawm niam txiv twg sib sau tau los ua neej lawm, muaj me tub me nyuam lawm ces ob leeg khi txoj sia los rau tej me nyuam kom lawv muaj niam muaj txiv tu, kom lawv hlob tiav neeg tiav saub tiav ces na. Tsis txhob sib nrauj sib tso, tsam tej me nyuam tsis paub ces ho mus lob kab los noj li zaj keeb puam kuv tham no, thiab yuav nyob tsis muaj chaw na. Mus nrog kwv los kwv tsis yuav, nrog tij los tij tsis yuav, muag rau mab los mab tsis yuav, muag rau suav los suav tsis yuav na. Es lwm niaj lwm hnub lwm niaj lwm zaus muaj lwm yam los yog lwm zaj, kuv rov qab tuaj tham rau peb tau mloog ntxiv. Sawv daws nyob zoo na.